Amen. Hosi yi hi pfuna yi hi katekisa. Ni lava ku ya dyondzisa hungu ro ka ri nga tolovelekangi mara ni hlohloteriwa sweswo ku ni ri dyondzisa hi kota ku pfuneka vutomi byi ya emahlweni. Amen. A hi pfuleni tibuku ta hina hi ri karhi hi khensa na malandza lawa ma nga tirha kwala vhikini um van'wani a mi kotangi ku tirha masiku ma kona a ma ri matsongo ngopfu se mi ta hi rivalela kwalano amen Marka chapter number 8 hi lava ku ya hlaya verse number 22 a hi fike na yona aka 26 ku hi ta ka hi nga ha hlayahlayi mi nga hi hlayela yona n'wina mi kotaka ku hlaya kahle eh hi ta kota ku kuma rito ra Xikwembu Marka chapter number 8 verse 22 hi fika na yona ka 26 xikolofisi xa vatswari mboho va hakeleli mahala Kutani va fika eBesayida, va n'wi tisela lowo fe mahlo, va n'wi khongela leswaku a n'wi khumba. Kutani a khoma lowo fa mahlo hi voko, a n'wi yisa ehandle ka muti, a n'wi tota mahlo hi marhi, a n'wi tlhandleka mavoko henhla, a n'wi vutisa a ku, Xana u vona yini? Kuteloko a langutile a ku, Ndzi vona vanhu, ndzi vona loko va famba va fana ni mirhi. Va fana ni mirhi. Oh, sorry, ni mirhi. Aha. 25. Yes. Kutani a tlhela a n'wi veka mavoko emahlweni, a n'wi langutisa, kutani a hanyisiwa, a vona swinene swilo hinkwaswo. Kutani a n'wi tlherisela ekaya ka yena, a ku, U nga tshuki u nghena emutini. Amen. Ha khensa swinene. Hi khensini va hi hlayele rito ra Xikwembu kahle swinene. Se aka siku ra namuntlha ra Friday hi hlanganini kusuka etindhawini ta ku hambanahambana. Se leriya ni nga sungula ku chumayela a ri nga ni tikeli leriya hi ku a no sungula. Se leri ra namuntlha ra ni tikela nyana. Lexi endlaka ku ri ni tikela nyana ku chumayela siku ra namuntlha mi mi ta kuma ku va kona vanhu lava ni nga ta va vula la. Ku na vanhu lava vo ngo hina hi nge bi amen hi ku a hi mufundhisi wa hina va languse kwala ngo a hi n'wina musi ngo a hi n'wina phela he phela heyi i khale hi ku hi tirha ntirho lowu na va kona n'wino vanhu va hi nge bi u ta chumayela a za a heta ya mi amen nci a nge yimi byela mufundhisi wa mina ntsena Muxaka wa vumbirhi wa vanhu nkosini hi laha vo ngo loko ku yimbeleriwa ni nge hlaleli hikuva ku yimbeleriwa tinsimu ta kereke ya mina twanani mixaka ya vanhu muxaka wa vunharhu eh, wu dangerous lowu na wu chava muxaka wa vunharhu hi luwa wa ku loko se mfundhisi a ka a chumayela wu ku ah, na tivhese ta kosi ku hava why a nga kombelangi tivhese ta kosi hi n'wi nyika a nge se yima va sungula no khwentana ku mina ene ni yo siya na xibukwani kaya ni ti tsalini na to to tala ngopfu se ma ma n'wi twa ku ntlawa lowo hetelela wu dangerous lowu lowu tiva na tivhese ta kosi ene mi kuma ku hina ta kosi eyi a hi ti tivi ho ti tivela rito ra xikwembu sweswi ri nga xiswona mi twi mitlawa mitlawa leyi nharhu ntlawa wo sungula ni tehi lowa vanhu va njhani a hi bi amen hikuva hi mufundhisi wa hina ntlawa wa vumbirhi a hi hlaleli tinsimu leti yimbeleriwaka va tlhela ku leti yimbeleriwaka hi ku a hi ta kereke ya hina lowa vunharhu hi yena wa dangerous lebyi tiva na tivhese ya mi ze mi twa na vhese yo yelana ko sweswi nga endliwa kwalaya se please mara no va na ku tshemba na ku pfumela ku vanhu lava ni nga va vula namuntlha laha a va tani a va kona se ni ta chumayela amen a hi pfaleni mahlo ya hina xikwembu xa matimba ha khongela hi pfuni hi kotisi hi endli hi tintswalo rito ra wena ri hlayiwile ri lava ku hlawuteriwa ha yesu kreste amen lava ku ya dyondzisa hansi ka hlokomhaka yo olova swinene. Leyi munhu u na nkoka. A hi ngo munhu u na nkoka. Aleluya. Munhu u na nkoka. Va ka hina munhu u na nkoka. Loyi mi nga tshama kusuhi na yena u na nkoka. Lava mi tshamaka na vona kaya va na nkoka. Na loko a nga voni swi tiveni ku loko vanhu va ku ndhawini u ta vutisa ku hi wena mani loko n'wi mi vuya u ta mi byela ku a ku tixi mani mani u te mi n'wi foyinela u na nkoka lava mi tirhaka na vona entirhweni va na nkoka lava mi kumekaka na vona kwala tikweni va na nkoka lava mi kumekaka na vona kerekeni va na nkoka na mi ni nga yi mahalelo ni na nkoka na n'wi mi nga tshama hansi mi nge le ku yingiseni mi na nkoka ka mina mi tlhe mi va na nkoka na le mahlweni ka xikwembu a mi ximunhwana nje loko a mi nga ri kona tani ku ni chumayelela vomani mi na nkoka Se laha hi hlayeke kona, hi twa vanhu va ndyangu wa munhu un'wana loyi a nga voni. Va n'wi va swi vona swi ri na nkoka loko va twa ku Yesu Kreste u kona kwala tikweni. Se va vona swi ri na nkoka ku hi teka munhu wa hina hi n'wi yisa aka Yesu ku a ya hanyisiwa. Va ka hina kun'wana loko mi heta timali ta n'wina mi ri karhi mi tshungurisa um varhandziwa va n'wina a hi ku luzekeriwa leswiya mi vona nkoka wa munhu wa ka n'wina van'wani va kwatela va kwatela na sirha loko ku vekeriwe ribye ro durha ku mali yi ngo helela mangcwavini ribye hayi va vona value ya munhu wa vona va vona nkoka wa munhu wa vona se leswi mi swi vonaka hi leswi va n'wi vheluwisaka xiswona hi ku munhu u na nkoka se va vona munhu loyi a ri na nkoka va n'wi teka va n'wi yisa mahlweni ka Yesu va fika va ku hosi hi ti na munhu la Hina ha va byeriwa le kaya munhu loyi a nga voni se hi kombela ku u n'wi tlhandleka mavoko a kota ku hola Yesu Kreste yi ri a n'wi kokela ehandle ka muti yi swi vulisi sweswo la yi a kokeriwa ehandle ka muti van'wana hambi ho mi khongelela njhani ku va swa n'wi swi endla swi lava hi va hi mi kokeli handle ka muti wa ka mininginisi hi ya mi khongelela hi ku loko ma ha ri la ha rimhondzo ra ha tlhavini mi nge lunghi ra ha tlhavini mi nge lunghi swi lava hi mi kokela handle ka muti yi ri yesu a nkoka a n'wi kokela handle ka munhu loko a n'wi koka yi ri a fika a tshwutela marha ematihlweni ma yena ma swi vona ku na va ka vona va ta vilela va ku hi nga teka munhu wa hina a tela ku ta pheleriwa marha matihlweni kasi process ya ku a kota ku horisiwa loko a heta sweswo yesu a n'wi tlhandleka mavoko a n'wi khongelela loko yesu a heta ku khongelela munhu loyi u ri u vona xa nchumu xana Se a ku, Ya, na vona, mara ni vona vanhu va fana na mirhi leyi nge le ku fambafambeni. Ni vona vanhu va fana na misinya, ni kote ku tirhisa ngo rito ra sinya va nga ri tolovela vanhu. Ni vona vanhu va fana na misinya leyi nge le ku fambafambeni. Twanani, a ku ri ro sungula Yesu a khongelela munhu ra vumbirhi yesu a vula rito munhu a hanya hambi a ri kaya ka vona tsundzukani ndhuna liya yi nga kombela xikhongelo ku nandza wa mina wa vabya vula rito loko yesu a vula rito nandza a hola a ri kaya a ku u nga ti ndyangwini wa mina hi ku yindlu ya mina yi thyakini a ku ngheneki yesu a vula rito munhu a hanya a ri kaya yesu a khongelela kan'we munhu a hanya mara siku leri a ri xisi swin'wana u rhangi a tlhandleka mavoko a ku u vona xa nchumu na a ku na vona mara ni vona vanhu va fana na misinya leyi nge le ku fambafambeni leyi nge le ku rhendzelekeni se yesu a swi vona ku loko munhu loyi a ha vona vanhu va fana na misinya ka ha ri na problem evuton'wini se ni boheka ku tlhela ni n'wi tlhandleka mavoko munhu loyi yesu u n'wi khongeleri a vona mara munhu loyi loko a ka a vona a vona vanhu va fana na misinya se yesu a swi vona ku hayi loko munhu loyi a vona vanhu va fana na misinya laha ku na problem la a tlhandleka mavoko futhi loko a heta. Yi ri munhu luya a kota ku vona kahle, a vonisisa kahle, vanhu a va vona va ri vanhu. Kereke ya Hosi hi yihi mhaka leyi ni yi tisaka hi ku hlohloteriwa hi mali yo kwetsima? I ku Xikwembu a xi hi pfuni hi huma ka position ya ku vona vanhu va fana na misinya. Hi nga voni vanhu va fana na misinya leyi nge le ku fambafambeni. Munhu wa hanya na sati malembe mara se u vona dyisinya kwalaya dya ximuwu lexi nge le ku fambafambeni kwalaya kaya kwalaya u vona sinya wa ximuwu lowu nge le ku fambafambeni mara loko a ta a ri munhu mara se mi n'wi vona a fana na sinya. Vanhu vo tala loko va hi langusa va hi vona hi fana na misinya, hambi mi fana na nsinya wa xanatsi ka yena, hambi mi fana na nsinya wa mangwa, hambi mi fana a ni tivi. Van'wani swi chavisa loko se va mi vona mi fana na nsinya luwa, hambi ve ri ndzhopori ve ri yini. Van'wani va mi vona mi fana na nsinya wa ndzhopori luwa wa ku loko mi wu tshivela musi wa kona wu onha na swakudya. U ri vanhu na va vona mara a ka mina ni va vona va fana na misinya leyi nge le ku rhendzelekeni leyi nge le ku fambafambeni kereke ya hosi loko a ka community ha ha vonana ku fana na misinya ka ha ta va na problem mo ni vula mhaka ya leswaku van'wani va ta hlangana kwala munduku loko ku tlakuriwa bokisi ra mukhegulu hi ko va nga ta vonana ku kasi na wo xaka ra mina ka mutini kasi na wena u tukulu wa kwala mutini hi mhaka ya ku vanhu hi vonana ku fana na misinya a hi vhakelani na vana va hina a hi va kombi na maxaka kona loko swo va swi tshamisekile swa mina hala ka maxava hala ku nga ri na nchumu loko ni twa ku ndhawini ni twa inge va ta ku ni kombeleni ka xisibi ni twa inge va ta ku ni kombeleni ka swakudya ivi ni va vona va fana na misinya va ka hina vanhu lava u va vonaka va fana na misinya u ta va vona va ri vanhu siku rin'wanyana loko se u hlangane na xiyimo u nge he va voni ku fana na misinya u ta va vona va ri vanhu loko mi pfa mi ba mavoko mi ta ni nyanyisa aleluya kereke ya hosi ma tiva a tikhampanini hi vonana ku fana na misinya atikerekeni hi vonana ku fana na misinya atikweni hi vonana ku fana na misinya mina ko leswi ni nga na ximirhani ni voniwa ku fana na xisinyana hi leswi vanhu va vonisaka swona munhu hi nga vonani hi fana na misinya munhu u na nkoka aleluya vonani munhu ku ri munhu na loko a nga mi pfuni a nga pfuna n'wana wa n'wina siku rin'wana a nga pfuna tukulu wa n'wina siku rin'wanyana hi nga voni vanhu va fana na misinya u ri na vona mara ni vona vanhu va fana na misinya leyi nge le ku fambafambeni yesu a ku loko no ri tshika rixaka leri ku ta beburiwa rixaka ro vona vanhu va fana na misinya se ni boheka ku tlhe ni tlhandleka mavoko a vona vanhu ku ri vanhu loko mi nge se vona vanhu ku ri vanhu a mi se tiva nchumu kumbe a mi se dyondza hi vutomi fikani ka position ya ku vona vanhu ku ri vanhu swi ta mi pfuna aleluya kereke ya hosi siku rin'wanyana ni ri karhi ni famba ni hindza papa un'wanyani na vusiku ni hundza hi movha mbilu yin'wana yi ku n'wi yime u n'wi lifita ku eh a ni n'wi yimeli na hundza ivi ni hundza a ni fambangi ngopfu no twa movha wu sungula kwa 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 kolokoto hwi ivi ni chika movheni loko ni languta mahlweni ni kuma ku a ni voni munhu loko ni langusa ndzhaku ni kuma ku ni vona munhu luya ni nga n'wi hundza se ni hlayela ni ku 1 2 a ku na wa vunharhu ho va vambirhi ntsena ivi ni yima a ta a ta fika se loko a fika ku a ah, minjhani mfundhisi ni ku e wa ni tiva no ni tiva ah, ya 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 se hi koko ha hi pfukile minjhani eh, se a ku mi na problem ya yini se ni ku movha lowu ni twa ku cema nchumu wun'wana ka sayiti leri a vhilwa hala eh. se wu timeka ni ti ku humelela yini papa luya a tlela hansi ma swo hi mpahla ya yena leyi a nga yi mbalelangi ku ta fika a nghena hansi ka movha a nghena hansi ka movha a ni swi tivi ku u nghenisi voko a khoma yini kwalaya loko a heta a ku dumisani movha ni dumisa a ku fambani ivi ni famba ivi ni yimanyana ni ku khandziyana ku hayi fambani no phefula leswi ni nga hlangana na swona vhumbani ku ku humeleli yini rivilo leri a ni famba hi rona A ka ha vangi rona. Na ha tivutisa mara i yini swilo sweswi ni nga swi endla hi nkarhinyana kwalaya. Se ni swi vona ku van'wani vutomi byi va disciplinela kwalano. Mina siku leriya ni disciplineriwe kwalaya. Ni kombiwa ku u nga voni vanhu va fana na misinya. Munhu i munhu. N'wi tekeli nhlokweni. Papa un'wana etindhawini teto oxela va ti humesile. U ya ka munhu un'wana u ri, Ni rivele ku xava tihunyi to oxa. Se ni kombela ku loko mi heta ku oxa, ni kombela makala na mi ni ta kota ku oxa. Se a ku wa ma vona kahle makala walawo? Ma mina na ndyangu wa mina hi le ku oxeni. Loko hi heta ha tima. Ma hina lawa a hi la ku endla nchumu wa ho la ku tima. Se a ko huwa. Hi pele ko va heta ku oxa, a teka mati a tima makala lawa a tlhela a dibetela. Ku luya a nga oxi. Vhumbani ku ku humelele yini. Kwala a ku fambeni ka masiku evuton'wini, luya a nga yimangi u le ku tlakukeni a kangetela na tidyondzo ta yena. Kun'wana loko va mi kholela n'wi mi nga yimi ku dyondza, dyondzani mi ya mahlweni. Se kulukumba luya a fika laha a nga apulaya sweswi a tithendara hambi ni swiwuliso sweswi nga kona. Ivi swi pasa se a ku ri na lomu tiofisi leti a fanele a ti famba ku swi ta kota ku pasisiwa swilo swa yena. Loko a famba papa luya wo tsona munhu makala a va successful kumbe ni swi tshika kwala ni ta mi hetise siku rin'wana. Hey, mahungu mahungu okay mo ni hetisela. All right se ma tiva loko se papa loyi va n'wi byela ku swilo swa wena swi lunghile mara ku na ofisi yo hetelela leyi u fanelaka u ya nghena ka yona loko ko vekiwa signature yeleyo mamiliyoni lawa ma lavekaka ma huma ma ta huma ma nghena u kota ku tirha ntirho wa wena ngamula yi famba yi tsakini phela yi fika yi gongondza yi byela ku akhamini loko yi pfula rivati vhumbani ku ku humelelini yi kuma ku exitulwini Ku tshami munhu luya a nga tshama n'wi tsona makala. Hi ya fanela ku ya veka signature yo hetelela na xigandlo ku mamiliyoni ma huma. Se hi tshama. A minjhani ha hi pfuke hi mi pfuna yini hayi hi la ku sayineliwa nyana leswi ha ku hi nge se ya ngo mahlweni ma ni tsundzuka ha hi tshama kwihi hi vona vanhu vo tala heyi ha sako hayi mo hi nge se za hi ya mahlweni hi mina luya mi nga tshama mi n'wi tsona makala loko hi lava ku oxa mi kuma n'wina na sati na vana loko mi heta ku oxa mi tima ma swi vona namuntlha mi kwala ofisini ha hi mina va ku e hi n'wina u ri Muyisa luya ku ta moya wa ku u nga n'wi sayineli. Ivi ku ta moya wun'wana lowu ngo he i mfundhisi wa wena u ku dyondzisi ku u nga rihiseti swo biha hi swo biha. Ivi a koka maphepha a sayina mamiliyoni se ma huma se. Vhumbani ku humelele yini loko se a tlakuka ha hi swona se ya, ya tiphijapija ngwenya loko yi famba hi nga voni vanhu va fana na misinya aka vutomi lebyi kulukumba un'wana a ri mudirayivhi wa tibazi letikulukumba un'wana nampundzu u ha cinci a ku a ni na cinci ene a ri na yona lowa dirayivha a ku wa ta na mali yikulu ka ha ri mpundzu he a wu tlharihangi kahle la u ta na mali yikulu ka ha ri mpundzu ene mali a ri na yona papa loyi a ku ni tsutsumela ntirhweni no kombela mhani wun'wana vo mhani va hatla ku twela vusiwana va ku a tisi ni n'wi fayela a ku ri 50 rand ntsena se ivi va cinca ivi se papa luya a hakela luya loko a fika ka bazi kasi siku leri a fanelaka a ya pfuxeta public se loko a paka bazi ku tsutsumeliwa le tiofisini ku ya pfuxetiwa yini public loko a fika a gongonda a nghena ofisini yo pfuxeta public a kuma ku xiyisa lexi a nga xi tsona cinci na futhi hi xona xi nga le xitulwini xo pfuxeta ti-public va nghena a minjhani mi tirha kwihi ha hi tirha ku dirayivha ho hi n'wina hi ri swin'we na pundu leyi ku he hi ze hi va swin'we a ku e hi mina a hi ri swin'we mi ni tsona na cici leyi ha ye ha wa wa ha ta vula yini ivi papa luya a koka fayili ya yena a n'wi endlela swilo hinkwaswo a tlhela ku famba ka ofisi yo karhi mara u tlhe u vuya haleno ivi a ya ivi se a vuya a ku aha a ni ta kombela ku leswi a mi nga swi endla nampundzu mi nga ha swi endleli van'wana loko ni ku ni jahela ku ya tirhweni a ni jahela ku ta kwala na wena. Wena se u ta u ta pfuneka kwala. Va languseni kwalano. Mi ngo ta ta ofisini ya mina siku rin'wana. Vamakwerhu, swa endleka u vo mfundhisi Maxaveni nga va na nkoka ka wena, u va vona va fana na misinya. Ku na siku rin'we ntsena laha u nga ta swi vona ku xiyisa lexiya e xi xi na nkoka ngo xi play rholo yikulukumba ngopfu. Hi nga voni vanhu va fana na misinya. Muntuku a mi swi tivi ku ri ya xisa ku yini. A mi swi tivi ku ri ya xisa ku yini. Vutomi lebyi va ka hina bya bya jika bya hundzuluka. Mo ni mi kocha mhaka leyiwani. Hambi mo humelela njhani mi va na mali mi va na swona, mi nga tshuki mi kholela papa n'wina kumbe mhana n'wina. Loko mo kholela mukhalabye na mukhegulu, swilo leswiya swa n'wina swi ta hangalaka hi xihatla. Mi ta sungula no xavisa ti-wardrobe, mi xavisa na ti-T_V, mi xavisa mi, mi, mi ta sungula no xavisetela nhundzu ya le ndlwini mi nga ha ri hava nchumu. Swi nyamalari hinkwaswo. Mutswari U rhwele mikateko ya n'wina. Lwanani hi matimba ku mi nga kwatisi vatswari va n'wina. Mi va languta mhani mi va vona va fana na sinya. Mi langusa papa n'wina mi va vona va fana na sinya. Mi langusa mukhalabye ndyangwini mi vona va fana na mukhalabye a va ha fani na sinya se va fana na xigodo. Movha vo va fana na xigodo xa khale lexi nga neriwa hi timpfula xi nga tikarhalela hi ko mikateko yi nga tlela kona hi kona mikateko yi nga tlela kona aleluya n'wina mi nge le ku tekeni ka tilayisense mi nga ri ku paseni yanani ka mukhalabye mi ku a mi vuli nyama rito man'wana ma ku pasa n'wananga sweswo loko vo za va vula ku tlhelela pasa n'wananga u ya ku paseni mi ta swi vona n'wi loko mi ya testiwa mi ta vuya na yo layisense i ku mukhalabye a nge se vula nchumu i ku mhani a ve se vula nchumu i ku kokwani a ve se vula nchumu van'wani hi nge humeleli lava va nge le kusuhi na hina va nga vulavulangi mikateko hi nga voni vanhu va fana na misinya a hi tekelaneni nhlokweni hi hloniphana hi xiximana hi vekana ka tiphozixini ta hina hi ku ya hi leswi Xikwembu xi nga hi nyikisa swona hi nge tirhi mitirho yo fana mara mitirho leyi loko hi yi katsa se ha vuyeriwa mi nga voni vanhu va fana na misinya ni nga mi tekeli nkarhi wa n'wina wo tala mi nga voni vanhu va fana na misinya va languseni kwalano Munghana n'wina nge mi kholi ngo vuton'wini van'wani va khola inge vo vo va na degree yo khola siku va xevaku hi nyama ku ri na vana va ka makhelwani va ka va huhela lahaya bya byeriwa ku va mi vitana kaya fambani siku ku xaviwaku hi miroho huhwani vananga dyanani na van'wana mi le ku kholeni n'wina mi nga voni vanhu va fana na misinya van'wana va vona vo makhelwani va fana na misinya ku na nkoka ngo makhelwani i muti wa njhani wo loko mi vhaka joni vhiki mi tsandzeka no byela makhelwani ku ni ta va ni nga ri kona vhiki leri hinkwaro na loko sa ku tshwa yindlu a va swi tivi no va ta swi vulisa ku yini he va ka hina makhelwani mi nga n'wi kwatisi makhelwani wu na matimba ngopfu makhelwani wu ta mi pfuna hi ndlela ya xiyimo xa le henhla la bibeleni a ku ri na munhu un'wana yi ri a tlharihi ngopfu munhu loyi Ku ta hosi ku yi ta hlasela tiko hi vutlhari bya yena yi ri munhu loyi a tlharihini mara a ri xisiwana yi ri a ponisa tiko loko a heta ku ponisa tiko yi ri hi mhaka ya ku a ri xisiwana tiko ri n'wi rivala ku hana munhu loyi a nga ya khensa ku hana muakatiko loyi a nga fika ku u ponisi vutomi bya hina ene yi ri a ku ngheni hosi ya matimba lexi nga endla ku a rivariwa va n'wi rivali hi ku a ri xisiwana misava leyi hanyaka ka yona leyi va ku vona u fana na sinya vanhu mahoku u twe ngo munhu va ka va vona sinya luwa wa mubiligo a nga vulavulanga nandza wa hosi ni lava hi khongela hinkwerhu ka hina na n'we mi nga koti ku khongela mo xikwembu na ku khensa hikuva a na ha voni vanhu va fana na misinya na ku khensa xikwembu hi pfuni hi vonana tanihi vanhu hi sapotana hi seketelana loko ho khomana hi va xilo xin'we ku ha xo tsandza mani ku ha xo tsandza yi ri hi minkarhini ya vaapostola a ku ri hava loyi a tikomba ku wa pfumala hi ku hinkwavo a va xavisana masimu va xerhelana a swi nga tikombi ku i mani wo pfumala i mani a nga na swona a hi khongeleni hinkwerhu vulani swin'wana xikwembu xa matimba ha khongela Hi khensa rito ra wena leri hi nga ri twa leswaku hi nga voni vanhu va fana na misinya. Hi pfuni hi fika ka position ya ku pfuleka mahlo hi vona vanhu va ri vanhu va nkoka evuton'wini bya hina. Na khongela Yehovha wa mavandla Xikwembu, a nga kona la fanaka na wena. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, ha khongela Xikwembu, tiyisa na vandyangu u va nyika matimba ya ku ya emahlweni. Hi vulavula vutomi, tintswalo ni rirhandzu. Hosi ya matimba, hi khongela na matimba wu famba kahle ku kondza wu fika kahle makun'wini. We pray in the name of Jesus. We break each of every Babylonian barriers of the devil. Hi vito ra Yesu, hi pfuni hi khomana hi va xilo xin'we, hi vulavula solidarity hi matimba ma lo kwetsima. Loko hi khomana tanihi vaakatiko, hi khomana tanihi maxaka, hi va xilo xin'we, swilo swa tshamiseka, swi saseka hi matimba ma lo kwetsima. Ha ku tshemba Jehovha wa mavandla, hi khensa tintswalo ta wena namuntlha ni mundzuku ni laha ku nga heriki. Ha khensa Jehovha wa mavandla. We pray by the power of anointing. We give you praise in the wonderful name of Jesus. Ha ku khensa Xikwembu hi pray. Thank God. Amen. Xikwembu ni khongele na lava vabyaka xikarhi ka hina va horisi hi matimba ma lo kwetsima singita ra wena ri teki ndzhawu hosi ya matimba ku navela ka timbilu ta vona aka leswinene evuton'wini a swi humeleli va ndyangu va tiyisi u va nyika matimba ya ku ya emahlweni hi matimba ya malo kwetsima katekisa ni hinkwavo lava nga ta ku chaveleleni aka ndyangu lowu hi vito ra matimba ra Yesu hikuva va voni timembara ta ndyangu lowu ti ri na nkoka va nga ti voni ku fana na misinya hosi va katekisi u va katekisela sweswo ku va va ri kona aka xivandla lexi hi matimba ya moya lowo kwetsima ha ku khensa hosi amen.